I don come again o, my country people. Na your girlfriend, e eye big pass anything. Cheap style dey. See this new ogbonge style. See am. If your girlfriend, if you give her money, you give her small money, say no, you want big money. Show her this video. Share this video to your girlfriend. New style unlock. See am, very cheap and very easy. Oh, well, no be small thing o. E don happen again, don settle. Welcome to Big Things God TV Wotolization. My country people, how una dey? How una dey o? I just come across this video. I say, really? Hey, for the comment section, eh? No be small thing o. They say hair is very cheap now. Na the new hair wey wan come Nigeria. Na Ghana e just dey. Na Ghana. This hairstyle na olden days hairstyle wey be say dem don dey do before. People for the comment section come dey say, ah, dem dey wait make dem see the finishing touch. Omo, na I come discover say this video na the best. Very easy. From today, if your girlfriend tell you say, ah, no, ah, I no fit do this money, e no go reach me o. I need do this kind hair o. I wan Brazilian hair o, human hair o. Wetin they call am? No buy. Give her money, make go do this hair. This is the reigning hairstyle now. They say am. They say our mommy is doing it. Our mommy na e talent, na e handwork. They say am. People even dey round there, they teach them. What else are you looking for? Is this not beautiful? See hairstyle. Ah, my country people, una throw una thought o. Hair is not cheap in Nigeria, worldwide. No allow any girl deceive you. No allow any girl chop your money. Say, see am now. See hair don ready now. See am. See am. Unique, beautiful. Oh, lo, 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 lo. Ije o. Hey. Omo, this hair too fine. E too fine. I know. It's, see am, that woman sef dey wait. She wan do her own. See them now. See. See our mama. Na Ghana this hair dey o. Ghana na there for where they do this video. So Ghana. I say I must bring it to the Republica Dominica. Say make I come still bring am. No, me go do this style. Na me wan fair bring am come Nigeria. Packing, but the problem now be say I no get hair for back, as in to fit take pack the packing up, because you have to pack it up before you now put this style wey dey on top. Wey our mommy dey do so. Omo. Hey wo, hey we. Thank God, no more Brazilian hair again, no more. Wetin they call am again? Women now go come dey stay for their husband house. Girls now come dey, abeg, no use big money do your woman hair again. If e tell you say, give am this video. Tell am say, see am. Na wetin dey all dey reign so, this hair. Give am 200 naira, you don do am, you are okay. 200. Uh-uh. No say na new renew hope dey so. E turn all different. Turn all different. Now dey so, so. It's available everywhere. Go to salon, show them the video. Abeg share. E don happen. I dey see shege dey waka. People dey complain for Tinubu. I never see anything o. If una complain, I will fire una yansh.